ve htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˍ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve, nawˬ hui htaꞈ maˍ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ mehˆ le le k'oˆ ve chaw ngaˬ maˍ gaˇ leh maˍ chehˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ htaꞈ tcuh peu laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˍ tcuh laˇ leh ngaˬ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ tcuh laˇ ve ceh ngaˬ maˍ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Yawˇ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la bon kanˉ te ve k'oˆ chi. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'e G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ te ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a ma te tuˬ loˍ le k'o, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha a ma te tcuh laˇ chehˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh peu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A ma te tcuh laˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui te piˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi chi ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui chaw luˬ yaˇ lehˬ, hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naˍ shinˉ nyi k'oˆ ve le, ponˬ laˬ htaˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw luˬ yaˇ awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpehꞈ shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw luˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ te tawˆ a ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ chi hk'e chaw luˬ yaˇ teˇ hpaˍ ga k'ai chehˇ ve awˬ nyi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ awˬ tawˆ la chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ ve hk'aw g'a kaˇ ve mehˍ. Chaw luˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo, yaꞈ hk'aˇ chaw luˬ yaˇ awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ aw k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ aw, g'a mawˬ chehˇ aw. Ngaˬ awˬ to kaꞈ chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta te leh awˬ hk'e mawˇ mawˬ la mya le. Mawˬ la mya awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a nuˬ htaꞈ k'oˆ ve, ခရစ်ယာန်အရေဖျားအထူးဆေးရုံ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Hkiˬ tuꞈ sheˉ yoˬ k'oˆ ve naˉ, hk'e hkiˬ tuꞈ sheˉ yoˬ k'oˆ ve cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ chaw ngaˬ leuˆ yuˬ leh, oˇ kaˬ lo nawˬ kaꞈ committee teˇ g'aˇ loꞈ e leh, mvuhˇ kaˬ lo teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ pawˆ k'ai leh kanˉ jehˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'ai ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ nyiˇ pawˆ k'ai ve mawˬ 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 leh, hpoˆ caˇ laˇ ve cawˬ ve leh, committee awˬ hk'aw lo mui a ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ hpoˆ caˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ sheh maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ, laꞈ k'awꞈ g'a caˉ daꞈ leh awˬ teˇ geh mui leh kanˉ g'a jehˬ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'o, hk'e chaw awˬ suhˉ cawˬ mehˍ k'oˆ ve, chaw luˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ awˬ shaˍ laꞈ-oˬ. Hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve, ga kuiˬ cawˬ k'o hk'a dehꞈ ga chehˇ ve lehˬ, chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve le, Liberation Mission k'oˆ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e leh kanˉ jehˬ daꞈ chehˇ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ cawˬ chehˇ shawˍ k'oˆ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ lehˬ, chi hk'e ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'o hk'e hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ hk'e coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ lonˉ ma chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hiˆ chaw yehˬ te ve lehˬ, sheˉ yoˬ hk'a dehꞈ te piˇ ve lehˬ, တက္ကသိုလ် chaw yehˬ hk'a dehꞈ te ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui lehˬ, Susanna k'oˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'e mawˬ laˬ mehˍ k'ai ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e teˇ hpaˍ mawˬ leh sheˉ yoˬ te ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ hpawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. အုပ်သို သာသနာပြုတဲ့ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ဖြစ်တယ်။ Chaw teˇ g'aˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, chaw teˇ co-e, chaw teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw ceuˬ hk'a shuˉ hpehꞈ la tuˬ, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve hk'e shiˍ la tuˬ, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ mvuh piˇ ve Awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 29, Maꞈhtehˍ 20, 19, 20, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ g'a chi teˇ hkui yaꞈ goˍ chehˇ leh awˬ k'awꞈ nu a hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ k'ai gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ a ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ shaꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ goˍ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve k'o, hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve chi teˇ hkui lehˬ, city church leh kaꞈ ma awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ bon yehˬ lonˉ g'awˇ lawˉ maˇ te k'oˆ piˇ ve mehˍ le. Aˬ ma g'awˇ lawˉ te ve le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ lawˉ k'ai leh awˬ hk'e, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve cawˬ law k'o hk'e bon yehˬ te piˇ ve, peu daꞈ ve mehˍ. Awˬ k'aoˍ nu teˇ hpaˍ k'o bon yehˬ awˬ g'awˇ lawˉ iˉ kaˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tuˬ piˇ k'o maˇ shiˍ le. Yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ ma cawˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ lonˉ g'awˬ te leh awˬ hk'e a shu laˬ gaˇ ve laˬ bon yehˬ hk'aw bon loˍ la, yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ yaˇ shawˍ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve nyi. Lehˬ, awˬ g'aˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ k'aoˍ nu chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ k'aoˍ nu bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw 100 g'aˇ mui a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ tuˬ piˇ maˍ piˇ leh iˉ kaˆ tuˬ leh awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ, maˇ cawˬ, tcuhˉ maˇ cawˬ. Hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh, awˬ g'aˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ k'ai leh awˬ hk'e bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui chi yaꞈ nyi te chehˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chi naꞈ uˉ paˍ maˇ ngaˬ hui k'ai ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o shiˍ tcuh ve, liꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve cawˬ la ve hpehꞈ la ve, cawˬ la peuˬ htaˇ hpehꞈ la peuˬ htaˇ, kehˬ bon lawˬ tuˬ ve awˬ ti hk'a dehꞈ te piˇ a ve mehˍ. Oˇ hk'e te leh, teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ te leh awˬ hk'e te chehˇ ve chaw ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve awˬ hk'aˇ hk'oˆ huˉ leh te g'a ve hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve le k'oˆ gaˇ ve ngaˬ oˇ hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ k'o hk'a biˇ cawˬ uiˍ la maˇ la chehˇ k'oˆ le, oˇ kaˬ lo chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve, deu shaˇ k'ai ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw lehˬ, chi g'awˇ a miˍ toꞈ ve hk'e maˇ heˆ awˬ. Chi g'awˇ maˇ cawˬ g'a, oˇ suhˆ hteh teˇ hteh nyiˇ hteh cawˬ leh oˇ ve hk'a dehꞈ a miˍ gu ceh gu ceh leh awˬ hk'e a miˍ te toꞈ la piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. A moˍ pehˆ te leh chi g'awˇ a miˍ toꞈ ve hk'e te leh, hawˬ teˇ g'aˇ leh teˇ hkui nehˇ mehˇ ve a miˍ g'euˆ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ hpaˍ k'ai k'oˆ ve law le. K'ai k'oˆ ve mehˍ. Loꞈ la maˇ k'oˆ, laˬ-oꞈ maˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ tcuh ve kanˉ chi awˬ k'ai k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'ai leh laˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, k'awꞈ la k'oˆ ve chi kaꞈ peu daꞈ ve, nawˬ hui a shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ k'oˆ chi, bon yehˬ awˬ baˬ tawˆ e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ tawˆ e leh chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi hk'e teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ leh te cawˇ jaˇ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ce cawˬ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ mawˬ chehˇ-aw, shiˍ chehˇ-aw, kaˇ chehˇ-aw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma yuˬ tawˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw, shiˍ chehˇ-aw le, leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ g'a te cawˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ beuˆ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ ve hk'e yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ taˆ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca g'a ve chi miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ tuˬ ve yoˬ. Yehˇ baˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ piˇ leh teˇ geh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a biˇ taˆ, maˇ maˇ taˆ, teˇ pawˆ taˆ-oˬ leh maˇ taˆ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, peuˇ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hk'e peuˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, peuˇ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ. Yaꞈ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ sheh le, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hu tawˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Hk'aˬ ve teˇ nehˬ ca nyi nyi le, nawˇ hpaˇ chi cawˬ yaˇ maˇ chehˇ ve, saˍ laꞈ maˇ te chehˇ ve nehˬ maˇ cawˬ. Meuˇ pawꞈ hpawˇ nyi a laˇ, meuˇ peˇ hpawˇ nyi a laˇ, hk'aoꞈ hpawˇ ca nyi, Hk'a peu-eˬ cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ lo hu tawˆ leh, ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te k'ai chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve, ca g'aw nyi k'o, awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ ve le. Leh chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ k'o, bon maˍ paˍ shinˉ nyi te k'o, hpu taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˇ piˇ-oˬ, taˇ maˇ taˍ-oˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ paˆ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ hu tawˆ tuˬ ve ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ k'aw awˬ nu liꞈ hpu, awˬ k'aw awˬ nu liꞈ hiˉ shaˍ laꞈ paˍ shaˍ laꞈ ma taˍ leh, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ ma taˍ leh, awˬ hk'e awˬ k'aw awˬ nu kanˉ te shehˍ hpaˇ htaˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve, bon miˬguiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve miˬguiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ te aˉ laˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ te aˉ laˇ ve bon yehˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bon yehˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. Shaˍ shaˍ naꞈ ve laꞈ sheh hkui meuˇ laꞈ meuˇ a cu leh te aˉ laˇ ve, pa vehˉ bon yehˬ kaꞈ k'awꞈ hpaˆ baˬ leh k'awꞈ te ve. Chi ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ jaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ awˬ ti g'aꞈ daꞈ jaˇ ve lehˬ, Aˍhkaˍ, Piˇchawˇ, Aˉvaˬ, Laˇhuˍ, Piˇchawˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve bon shinˉ g'uiˬ yaꞈ e kuiˬ awˬ ti chi awˬ ti lonˉ chi nawˉ hpaˇ shaˍ shaˍ naꞈ vaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ tehˆ nyi leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ lo cawˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ chi bon shinˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chaw hk'aˬ lo teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˉ hpaˇ Laˇhuˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ Laˇhuˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˇ lawˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ ve, haꞈ chehˇ ve, haꞈ tuˬ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh hpehꞈ piˇ a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Liꞈ hpu yanˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naˍ htaꞈ dawˇ nawˇ shinˉ nyi ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ bon ca la ve bon yaˇ sheˇ yaˇ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ cawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ peuˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 100 hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 100, ngaˬ po laꞈ ka hk'oˆ, k'a muiˬ liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ lonˉ Dr. Robert Pond geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. 100 mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, nawˬ geh lo cawˬ ve biˇ jaˇ sheˆ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ le awˬ hk'oˆ, nawˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga piˇ chehˇ-oˆ. Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˇ lehꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, chehˇ sha ve, Biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve, awˬ to chiˇ aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ sheˆ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ chi htaˇ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. A menˬ.